richumbe. Nomaete richumbe? Nyasae agosesenie. Aye baba, mbuya mono, amo nabande, mosesenigwe sana, naende karibu aiga ikonge, eye nekerenyo ward, ime ya North Mugirango, ikonge location, Esublocation eria ekorokwa ng'aki eyemo ekenagwa na egesieri. Egesieri. Inche nare kobasaba egento ekemo gioka. Waziri, shukran. Shukran sana. Inche naragoikire ang'e egento ekemo ndamwamu tobwati. Nabwate? Gochaya tobwati, you listen to everybody. Nonya mbari tobwate egesongo egeke, ngotema ore gotegerera sana. Igo na- nkonya korania inde ebinto bibere korwa asore, Nyasaye tiga agosesenie, naye ekero okobwata kende aria obwate kende, nonya emaate seino, torangeri twatamboka iga, twaruta emboto twatenga, tari bo? Abanto baminto, asante. Kagire nakororire, narorire nabande, Kiriago nimbaroche, Thomas nimbaroche, aari nindoche abanto baminto Marube nabarorire. Ntuge goika tare korwa maate, abanto baikonge, shauri yenu, shauri yenu, intwe korwa maate mokorebori, intwe omanyete ntori gotegerera amang'ana ayande ye chireti ng'a igwa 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 igwa, intwe maambia korwa maate totaragete twakorire. Amenya. Bono ase gwaikeire, tiga aye konya korera ng'a nomong'ina bweka otigarete. Motebie omong'ina esibi mambia, Tarehe ishirini na saba yesarage recho, tunamaliza hiyo kitu mara mo Waziri otwanchere. Togoika aria, intwe buna togokora ishirini na saba etokomachi gocha State House. Togoe emano twareta. Asante Mheshimiwa. Lakini rende rero ekero naraire narogota, naigwa omogambi namenye. Inche natebire, Oyokoigwa bobe, aye kanya koigwa bobe, oyokoigwa bobe akore ki? Erinde bono inki togokora? Mheshimiwa Nyamugo, tunashukuru sana kwa kutuleta pamoja na abageni baito baria mwensi mwacha Gochakera omosacha anyambati. Momaete omosacha? Omosacha anyambati. Bakungu omosacha anyambati. Asante. Omwana ominto iga iga Emily Nyagarama momomaeti? Tocha otebe tingokaribisheti. Agorokwa ribeya. Rrrr. Ontogoro. Ebatebete ng'a toikobeka yanga chionsi, tobeka mpaka chikura chiaerire. Aye bono eng'ate tara nonya ngechirianda beka egunia mpaka chi mpaka onyorire ekerogo keria agokora ki? Akorigia. Aye intwe twakoire okoboko tara igo. Eh? Ikukaribishe huku kwetu. Mogogetie abanto baminto? Waziri abe gagocha iga? Waziri ntori kong'acha onde. Amatuko amaega iga abawaziri ba Gusii twatwarire babere batato, ntoratwara time yogoikaransa ang'e nabarabwo ang'e seito aye iga ekerenyo. Gaki twanya goikwa ang'e iga? Aenderere bo? Mheshimiwa mbunge, najua kati ya wale walimu wako hapa mkono yako iko wengi, the youthful teachers uliweka mkono. Mungu akubariki sana. Asante kwa kufuta huyu mama machozi. Waziri, naigwa buna gwateba ng'a you don't need to pay. Ng'a igo kire egento egekorete ki? Nyasae abasesenie, baba oende okore omokia. Abanto baminto, siasa ney'amatuko amake buna eye ere bono iga, ney'amatuko abere atato. Takobogorerania endamwamu. After 27 chikura nkoera chire. Nyasae tayari amanyete omoraini. Lakini rende rero ekero naraire narogota, naigwa omogambi namenye.